Halo? Ya, halo, udah di lokasi nih. Oh iya, ntar mau kemari ya? Oke. Wah, yang mana ya barangnya? Yang mana ya barangnya? Pasti yang bagus kali ya? Pasti bodo amat lah. Yang penting mah laku barangnya. Ini kali ya. Di, lu deh, Iya. lu kok gak ada yang? Masih Lu ngapain kemarin? lagi mau jual motor bego gua. Iya. Lu sih, lu dagang risol kagak laku kali ya? Oh, sembarangan aja. Jadi sampingan lah, mau Lu modal kawin risol lagi. lu banyakan bahan pengawet. Makanya nggak laku. Ini cocok aku gua iniin, gua cengkuang. Ngomong-ngomong motor yang mana yang mau dijual? Ini motor yang mau dijual. Berapa duit? Murah goceng. Kemarin Tadi dulu gua mau dendam. Gergetan gua. kalau ketemu gua tujuh gua mulu deh lu. Lagi pakai dibilang risol gua banyak formalinnya lu. Lah ini lu. Emang pulang lewat mana lu? Di sini. Di rumah lah gua. Ini gua mau jual Berapa duit? 5.000. Lu tahu 5.000? Tahu lah yang mau ada tiga. Ya, itu mau goceng bego. Suwe. 5 juta. Masa goceng bisa berkawin lagi 5 juta? Ini bener. Iya. Ya udah gua tahan lah. Kemarin si Baba mau beli motor dia. Itu babak orang itu. Tak. Setan. Dia mah kayak bintong kan. Ayo pusing. Ntar gua telepon dulu ya. Iya. Ada pulsanya nggak? Di, terus gua mau. Nanti dia beli pulsa yang sasetan yang belum. Halo Pak. Nih lu kemarin nanyain motornya nih, si Kori mau jual motor nih. Iya bagus, motornya mulus, makin mulus. Mulus gua bener kayak hari ini. Mulus. 5 juta. Iya. Filipina dulu. Ya udah, kemari dah. Iya, nah, iya dah, ya. Kan lu dapet komisi PA kalau lu mau. Iya udah, gampang udah, harus itu udah. Ya udah gitu. Iya. Udah lu gua telepon sekarang udah. Terus mau dapet. Lagi dia kemari. Orangnya ini dia, orangnya kayak gimana di cirinya? Udah orangnya gendut, hitam, berminyak, Kecil, kecil, kumel, ya Cek. udah. Orang emang itu apa truk molen? Kayak ngeliat dia mah kayak dukun santet. Ya udah. Kayak dukun santet apa kayak boneka santet sih lu? Ketawa-ketawa aja kayak ngapain lu ditutupin muka udah jelek juga. Cocok gua yang kepanjangan. Oh ini cocok nih, gue pikir tadi kenapa? Udah. Ya. Udah, tahu orangnya kemari. Iya, tenang. Iya udah. Wih, bener nih. Awas motornya kawin semoga. Beneran nih, bening banget nih. Kayak keramik kuburan baru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di kayak rumah ibadah aja pakai assalamualaikum. Hebat sekarang udah buka showroom, uangnya mah. Iya, kecil-kecilan. Kalau gede-gedean mah badan ya, Bang. Ini kata si Bogel, lu mau jual motor katanya. Bogel yang mana ya? Wah, tuh artis TikTok masih gak tahu. Yang mukanya nggak beraturan itu Iya, ya? udah yang acak-acakan. Yang kayak Iya. tahu jatuh tebuk gitu soalnya. Mukanya hancur. Iya. Bener tak? Iya mau dijual sih. Emang dewek mau beli? Beneran kita lagi nyari. Ono bini buat nganter-nganter. Bini yang nomor berapa? Cih, ntar ketahuan. Udah aman kita mah. Mau gue satu, bini yang masih lama bisa jalan. Emang mau nunggu disumpahin gitu? Sumpah, kayak jasa. Dia mau lepas berapa ini? Bangun dulu dah, nggak kayak orang. Murah bang, cuma 5.000. Wah, yang bener nih. Bener, percaya dah. Nggak salah. Agak. Bisa koreng kali dikit. Bisa kurang. Oh, Kutil rebon, udah tiga deh ya. udah murah bang, buset. Lu kayak nawar cabe aja. Gua duitnya pas-pasan ini digaji gua. Duit mah semua juga pas, lebih mah kagak laku, weh. Gue kumpulin ini bertahun-tahun. Sekarang ngepet juga sepi bang. Bisa Ali, Ali cuma lagi balik. Tuh, orang nggak ada kayaknya di kantor segala. Lagi itu kalau dalamnya di sini biar dulu. Ya, tiga itu ya. Lima, lima. Ntar kita tambahin bawang dulu. Ya. Ya, empat. Ya, tenang aja, tenang aja. Emang gua bikin risol. Ya udah sini dah. Ya alhamdulillah. Nah, kan si bos Iya, lagi ya. Saudara, lu. Ih, udah tenang, Tenang, ya. udah tenang. Ntar bonusnya mau gua kasih foto deh, mau foto. Ini. Itu ya. Sial. Udah. Mahal lidah walet nih. Buruan aja, ntar gua berubah Ya, lagi. gua goceng bang, dua. Udah nggak apa-apa lah. Udah nggak apa-apa lah. Udah nggak apa-apa. Masih banyak ya. Gua hitung dulu ya. Iya. Aku lebih soalnya nih. Buset. Gini. Buset. Yang punya si Ali. Aku palsu doang, ntar ini rontok lagi. Tuh, komisi gua masih original. Udah, kuncinya masih. Mana kuncinya ya? Ini BPKB-nya kapan? Ada nggak? BPKB 2 hari dah. Masih di sekolahin. Iya, alhamdulillah. Masih banyak nih, Pak, ya? Iya udah salaman dulu biar kayak orang. Iya. Salim dong. Alhamdulillah. Pergi. Iya. Bodo amat urusan belakang. Dapat 3 juta, dapat motor bagus. Ngajak anak soleh dasar lah. Jalan-jalan ke pinggir mana nih gua nih. Ngomong gua. Mantap dah. Oke, Bang. Makasih ya. Pakai lucu juga nih. Kayak pada tulang tahun. Ini apa bos? Ini petnya. Aja kan. Ih, bukan. Kita saya ini habis beli motor ini tadi temen. Ini motor gua. Ye, aku. Saya habis ada kuncinya nih. motor. Saya juga ada kuncinya. Coba akuin. Ye. Kunci. Abang jangan ngaku-ngaku, lihat nih. Tuh. STNK-nya. Coba lihat. Mana dia tadi? Bang Ono. Coba lihat nih. Gua ini salah ini Bang nih. Ini motor. Wah, Supra X tahun 70-an kayak ini mah. Ente belum ada, ini udah ada motor. Aduh. Ya udah, Bang ya. Kang parkir lucu, aku gede kayak badak. Mana jelek lagi, aduh. Aduh. Sialan, besok gue pecak dong. Gue pecak dong, gue cacak-cacak nih.